Lik, imbaga na iti nga igaad ko ti agadal. Tapno amok to ti agnegosyo. Ngam saan ko nga ingaad ti nagadal. Imbaga na dayta? Sinayang mo nga rod tinasaya tagundaway. Ay, nga rod Alex. Ito, may saak lang na empleyado. No kasta, sayatan talata ti agtrabaho. Tapno maayatan kadata nga empleyado na. Nalaing tamot nga gluto iti restaurant na. Ang mukha kursunadan ni Jenny. Ngam lakyan may pare. Ikagumaak apagbalinan apudpud no a babae. Nga ta, ang mga danugan na ka no armam. Iti damo laan siguro. Yaminto nagbaybayag. Imbes adanog, arakupton. Mayad na ito'y asubay-bayan na. Noon niya ti sumaro na mapasama. Agbaligi ka nga ta. Iti tarigagay mo. Awan pa panan na. Basta nanusak lakit di. Mayat apadaanan ti sumaro na mapasamak pare. Kaya't sa pala kumaa, tagbaligi ka. Agdinamag ti kinabak nang ti balwa kabusat mau. Apaya sikak at marigrigat ka, paray. Mas dawak mo, kabsat ka. Nagswerte ti negosyo na. Awa mga ron, anak da, itinatay nga asawa na. Sanaya ako kuha na ti dakalapas da ka pagababangan iti agdudo mga opisina kan klinika ijay syudad. Wan, paray. Agasam at ti maalala na nga abang. Ay, mano nga opisina kan klinika ti aday ti day di apasda. Mano nga tatiyabang dagijay. Riniw-riw Ay, nagdakal siguro ti kwarta na iti bangkwan niya. Para, dumawat ka nga mina iti kwarta na. Tapno mairanod kamay. Apay adi ka matagtagari di tasuli, Dalmasyo. Malagip ko timbaga ni Tomas. Kasano nga ta mairano dak iti kinabak ng tikabsat ko? Kasano ang mairanod ka? Kat imbaga na payla iti nga idyam tinalabas nga arak. Ngam di kamot dingag. Ay, saan nga arak ti pampanunutag ita? Ti kinabak nang. Di nakakayat nga ikan iti nagbambanugan na. Gaputa ipan mula kanu iti arak. Sino nga tati pangipatawidan na ngay? Intun agkapsutan. Aywan anya. Kasano nga ta dagiti pasdek kan dagiti daddo mapay an negosyo na. Dayta ka nga rap. Ado ti negosyo na. Idinto tad agrigrigat tayo may. Ay, madia silam. Nasa uti kayem tang abogado, nga ada kanu plano nga agaramid iti last will and testament mo. Wen, friend, adanto ibatik para ka nagiti ubing iti balay ampunan. Nasayaat nga rod, tapno isupay a pangalaan ka dagiti usaran dagiti adda iti bahay ampunan. Ket si kanto ti makaammo amang ipamanihar iti daddo maan negosyo. Tapno saan amaungaw adi na oras. Ipatawid mo kadi kadagiti kabagyam ti dadduma. Iti maysa a kondisyon. Anya dagita a kondisyon? No saanen amamartek ti kabsat ko. Ken no adda matino amang asawa iti tomboy akanaka. Nakapasyar ka met, kabagis. Itaman pa'y. Ay, makipapakaasi ako makabagays. Anya ka di ti masapul mo. Amok ka ba ilam ti mangtad manain iti pagpuunak ko mga agnegosyaw. Sinayang yung amin, tiim mo na nga inted ko. Nagistor kayo ijaayan nyo, ngam na bankrupt. Gapo, iti kinamamartak mo. Ay, saanin ang maulit ka bagis? Marikna kat agkapsutakon. Kaya't kayo apatawidan.
Ngam iti maysa a kondisyon. Anya ngay akondisyon ka ba, guys? Aramida. Kaya't ko amaamuan dagiti kondisyon mo, tapno mapatawidam ti kabsat mo ken kaanakham. Nulaket aglimpyuda, saan nga agbartak ni ading ko, ken makiasawa iti mapagtalkan a tao ni Jenny. Imposible akayat na ti makiasawa. Malaksid no babae ti asawaan na. Jak annugutan ti kinatumboy na. Kayat ko nga aggunay akas pudpudno a babae. Lalaki kit din dagiti barkada na. Agin inom kadimot akas iti amana. Jak laam mo, tadyak met bambantayan. Kunak idi apagadalek, tapno adamot maiturpos na, ngam dinak impangag. Ita, cook iti restaurant ko. Kabalay mo kadi? Idi, ngam pimanaw, tadyak kayat akanayon amaladaw nga agawid iti rabii. Di na ngamin kayat ti mabibiyangan. Imbag ta nagawid kan, Ginay. Apay ka di, tatang. Kaslada kayat mo nga ibaga. Tapnoad na kano itad niyan tim atawid mau. Makiasawa ka iti lalaki. Anyo? Ha? Lalaki makiasawa iti lalaki? Babae ka! Maggargaraw ka la lalaki. May isa kamit, tatang. Nay! Basta, lalaki Na. Ay, kasano kumangay titawid mo na pagtulagan mi no kastamay. Kasano ko ma, tatang? Masapul nga raw na makiasawa ka iti limpyo at taaw. Dahil tang, ti saan ang mapasamak? Babae, ti asawa. Ay, saan nga ang nugutan ni Antim day ta? Ay, dakes ka na ti makirelasyon iti padam a babae. Nagpintas kamot ita, Jenny. Dala ka man. Anya na pintas. Guwapo ko naman. Ti gwapo para iti lalaki. Tinapintas para mat iti babae. Amo ka. Apay nga bagbagam day ta kanya ka. Apay nga rod amasuron ka iti imbagak anapintas ka. Na, sang kadagulit na. No saan ka lagayam. Nagdison ti gamgam ko di tarupam. Sikamat. Agpay sumati bagbagak Ha? Maminsan pa'y abaliksam. Tatalagang agdison ti gamgam ko. Ay, day talagamgam mo ti sangkasao. Ngam sapay lang ko ma. Tadumteng to ti aldaw ama kaamiris ka. Kasano ti kunam apanangalokoy mo ka ni Jedi a makikalay sa iti lalaki. Ay, day tangaron di ti parikaw. Ipeteng na mo't alalaki ka na. Imbis nga dadata mo't a babae. Ay, di tamot mabalin apilitan a makikalay sa iti lalaki. Wana, ngam sayang ngaron titawidin na kani Antina. Anya ngay ngarod, di maaramidan ta. Ay, masapaw la makaaramid ak iti addang tapno patawidan di kabagais. Adda ka diin Karina nga ipatawid na ka ni Jenny. Adda nga road. Ngam adda nga road imbaga na mo't a kondisyon. Ngamsaan ang mabalin apilitan ta ti anak ta a makiasawa iti lalaki. Narigat ti kasta, lakay. Madlaw ko man nga ta pakariribukan paray. Ay, tingaron kakaiso na nga anak ko ti parikot ko pare. Na, apaya pagparikutam ti anak mo pare? Kasano ang mapilit ka wa makikalay sa? Abay ko mapilita makikalay sa. Lakihan mo ti anak mo. Imbag no at damay at babae makikalay sa kenkwana paray. Ay, saan narumbang a babae ti asawaan na paray? At dadamanin nga awan lalaki mangikalay sa kenkwana. Talakihan mait. Imbag no kayat na ti makiasawa iti lalaki. Ay, sayang tinakil ang matawid ti anak kaw. Ha? Anya ko mati pa kay naigan ti tawid kan ti panakiasawa na? Ala,
Ituloy takit itagtagay palay. Apay nga imbagbagan ti may papan iti panakiasawa, ken tawid, ken nitubas. Paimbagak aya. Awa malagip kaw. Ay, dayta ka tano nakainom kan iti arak. Uray saan arumbeng, matangab mo. Ang magpaisumay. Ay nanwad, dala ko mamayat ang mga asawa ka ni Ginay. Uray at damayat, no saan mo't akayat ni Ginay. Ay, kasaritak tupay ni Ginay itinalapat. Anya, mandaram, ama ki asawa. Ay no kasapulan, di aramidag. Saan nga ta nga at damadi nga ibo nga dayta? Ay, sayang titawidin ti anak ta. Ay, dakkel akinabak ng dayjay. Dakkel apasdag nga ado ti opisina ken klinika nga gababang. Kayat ka ama kasarita, Jenny. Umay kanto ija balay. Ijay balay yung ante. Saan nga ijay opisina? Apay, di mo kayat ti umay manen ija balay. Kay kayat mo kit din ti agabang. Agyanak manen ijay balay mo, ante. No kayat mo. Umay ka pumasyar. Taadanas ken apagsaritaan ta. Sige, ante. Umayak kalpasan ti trabaho inton malam. Namnamaak ti umay mo kaanakan. Amangan no adamanen mangawis ken ka iti bar. Kat isumadan ti papanam. Saan, ante? Umayak to inton malam ijay balay yung. San ka di nga imbaga ni antim itay bigat, amapan ka iti balayda? Apay makitultulag ka, amapan nagpasyar. Ngam kasangay ti may sagayam. Ti kasangay kat maminsan lang iti makataon. Idinto ta mabalin ko matlat ta ti mapan ijay balayda, ante. Iti anyaman ng oras. Ay, paayam ka ditikid daw ni antim. Saya atam kit di ti makilangan kini antim. Awan anak na. Di mo kayat nga ibilang na ka nga anak? Kasano? Kat pilitin nakmit ngamin nga bestida. Pakibiyangan namin. Iso ang pimanawak iti balay na. No siyak ti sika. Una aktibilin ni antim. Amangan no importante ti ibaganaken ka. Importante nga ta. No kayat mo, kaduan ka amapan iti balay ni antim. Ha? Alangan nga rod. Hello, auntie. Umay kakadi, wadno saan. Umayak, auntie. Adda kaming itidanan. Adda kadwa. Ni Alex, auntie. Kunak no asino itayan. Sige, umay kayo nga ron. Sige, auntie. Madamdama lang. Adda kaming dito. Imbag taimay kayo. Kunak no saan kan nga umay, Jenny. Sorry, auntie, Naladaw kami. Adda ka di ba kayo? Kwa. Inton maminsanan ti ibagak kuma. Adamat bakante asilid. Saan nyo kadi akayat ti agyan dito eh? No siyak akit, kayat ko, ma'am. Nagngina ti abang iti kwarto dito yung syudad. No, saan anangina ati ko nayo ang kwarto? No tumulong kayo lakit di nga agdalos. Uray libren. Basta da kayo, adwa. Kayat ko, ma'am. Mayat kami tayo, Jenny. Libre ko naman. Agpanunot ka, Jenny. Nagyan kan dito'y idi. Ngampimanaw ka. Kayat mo ka ditagyan iti sabali abalay. Natalgad ka dito'y. Dito'y tangagyan, Jenny. Kaasimot ni ma'am. Katulong laang ti kadwana dito'y. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician,
Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti kasasaad da Dalmasyo, kat milyonaryamat ni Florentina akabsat na. Kabayatan na, nagsaritaan da Florentina kan tigayim na as social worker, ti maipapan iti mapanawan nanto asanikwa. Kat dita, kinasarita ni Florentina ni Jenny, akaanakan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No tumulong kayo lakit di ngagdalos, uray libren. Ay, kayat ko, amam. Jenny, mayat ka mantel. Libre ko naman. Ang panunot ka, Jenny. Nagyan ka idi dito'y hinggang pimanaw ka. Kayat mo ka diti agyan iti sabali, abalay. Kuanti, agpanunod akpan. Uy, Jenny, apay ngagpanunot ka pa'y. Wen ko na mo. Makitan to, anti. Awan ka diti imbaga ni Ginay no ka ano manan nga agawid dito. Awan mo't lakay. Ada ka di pakasapulam kan kuana? Kaya't kaw nga ibiro kan iti mga sawa. Nalakaayamot dayta. Apay kasla ubeng nga ipilit mo, abaduan iti oray di na kayat abadaw. Ay, no mabalin na ko mga isublik ti kinaubing na. Tapno mabalin ko nga ipili ti kayat kaw. Ay, aramida ka. Imposible dayta ibagbagam. Sayang nga ron ti tawidin na. No saan ama aramid ti pagayatan ni Manang. Ngamday ko na kon, di mo mabalin apilitan. Tagay mo pare. Ada ka din na panunot mo pang sulbariti parikot mau? Ada ka din dagiti parikot ko dakdaka matang. Ti gatang ko iti arak wanaw. Ti may papaniti pandaki asawa ti anak mo Ay, yak pa'y nakasarita ti anak ko. Tadi na kaya't dayta pagsaritaan may. Naglaka sulbaray. Mga lakayaw iti agpamarang nga asawa na. Agpamarang? Ay, masapol amakita ni Manang, amakikalaysa, saan alibin. Ay, kasta ka de. O di, magtulag kayo iti kakalay sana. Ay, day tagaron ti pare ko, tadi na kaya ti makikalay sa iti lalaki. Hanggang saan mo na mapalubusan? Babae iti kalay sana. Nakaikadeng ka din? Ngagyan kay di balay ni Antim? Numabalin. Diyak kayat yang ijay. Ipilit nan tumanan ngagbistida. Tamapan kami kanong makimisa. Agdalungdungak pa'y kanong. No way. Angam saan mo't adakas ti ibagbaga ni Antim? May sa kamot asan ang makawawat. Ngam adadag iti banag apagisman tayo. Asan arumbang asuruten tayo. Anya ti kayat mo asawan? Ipapilit mo alalaki ka. Ngam tigtignay mo lang ti lalaki. Tati kinapudno na, babae ka. Agtal na ka na. No di mo kayat at tumayab ta sangin. Ha? Maiturid mo, apatayaban ti sangit? Panawan ka man langan. Kumusta nga? Iti tarigagay mo ka ni Jenny, pare. Ay, nakaro pa'y lang ti kinatumboy na. Ngam ikaguma pagbaliwan. Mapagbali mo nga ta. Ay sus, amangan pa ino dumanog. Kinubuok na langan kat pukis ti lalaki. Sapay kanayon ang nakalesles ti pulo na. Uwan nga rod. Amin atig-tignay na kasla lalaki. Sayang. No agtignay ko maababae, nagpintas ko ma.
Sanmet, tainton ibagak, ngagpakababae. Kasuron na kadagos, kat panawan na. Nagado ngamin di tasik siya babae. Apay ngamin nga anusam dayjay alakyan. Ay, tsaka mo pare, ngam nakayawan na iti kinapintas na. Uray lakyan, napintas na. Ang mga ninton armam, agsasaro no adanog ti ipasabat na. Sika ti makitak akasingpetan akadwa ni Jenny iti restaurant. Adda pagsaritaan ta. May papanitian niya, ma'am. Nadlaw ko anakaananos ka iti kaanakak. Uray no kanayon nakaasupladaan. Gayem ko ngamin, ma'am. Adda na patag apagsaritaan ta. Ngamkid dawak asaan ko maamaamuan ni Jenny. Anya ka di dayjay, ma'am. Numabalin ko ma, kat pagtinulungan ta apagbalinan apod no ababae. Jak ngamin umanugot iti kinatumboy na. Kinapudno na, ma'am. Irugrugik. Ngam talaga atumboy. Kasta ka di, Barok. Ikagumaam. Tapno magunod mo ti tartarigagayam. Ngamkid dawak asaan ko maamaamuan ni Jenny tinagsaritaan ta. Mangnamnama kayo, ma'am. Agigyan mo't gayam ni Jenny iji balay ni kabagis mo. Nakanakam mo lang ti salbag ija tumboy. Pay nga ta, nagbalin mo't akas jay ti anak ta. Salbag iday. Ipapilit na kiday na lalaki ka now. Ay, nagpintas pa'y mo't. Kasano nga ta pagbalinan a babae ti riknana. Babae mate. Masaya nga nak ititawid na. Saan akayat ni manang mo ang maaramat iti awan kasuskan na, tinagbanugan na. Kaya nakidi nga itulong iti ampunan kanda dumapay. Aha. Naibaga na nga amangan ka no aramaten yung nga agama iti pagbasulan ti itad na atawid. Nay, apay, anya kumama pagbasulan ngay. Katitid bisyo yu Na. Aramaten nga ni Jay ni kadag iti babae ti kwartana. Iso asaan akayat ni manang mo apatawidan. Kayat ko apagbaliwan ti kaanakak iti kinatomboy na. Tarigagayak ti panagbaligim, friend. Agyamanak, friend. Jak ngamin kayat jay pumanasyar akadwana ti rupat kwarta a babae. Amumot dagiti agtutubo itan. Naduktalak amapmapanda iti bar. Kat iso ti mangiliblibre kadakwada. Daitan ti madi. Maungaw ti sapul na iti kasta nga aramid na. Wen nga rod. Jak kayat akadag iti babae ti pangipanan na iti kwartana. Kayat ko nga itulong nalangan kadag iti agkasapulan. At damot kat di karbangam no kasta ti kapanunutam, friend. Ti mangidurar iti kwartam iti bahay ampunan. Kadad dumapay nga agkasapulan. Timbag, tasimbang petkan, balasang kaw. Nagalas adang ganda itang bagaya balasang ko, tatang. Itaman pa'y. Ay, kaya't wadang manalayang ti ibagak. Sa pelo ko mata maawat ang buwan. Anya launay aya dayta. Kasla na pataglaunay. Talaga na patag. Ay, di mo't among tidakil apasdak ni Antem. Ado matipasdak na, tatang. Anya ka di kadagijay, tidakda ka mating. Tingay, adda klinika, kas kadada dumapay apribado nga opisina. Apay ka di dagijay, tatang. Ay, nasaon ni Antem may patawid nantukan ka. Ngam iti may sa kondisyon. Anya? Unay katday na arabak yun, tatang. Imposible na ipatawid na. Dumag ka, tay baga. Nagawid ni Jenny.
Saan ka di pa'y asimbangpet? Saan pa'y mayat, ma'am? Kat, kumusta ti plano ta? Sana ka sumuko, ma'am. Mapaamon to pa'y tinaatap nga ayop. Taon tulakit din. Huwan. Idi ngamin, nadlaw ko atong boy. Pinadas ko at tinugnar. Ngam, isumatan ti ipapanaw na dito balay ko. Iso ka diya saan ang nakaturupos iti panagadal na, ma'am? Huwan, tanapan nagbirok iti trabaho na. Kati dinagkita kami, imbagak nga umaylangan iti restaurant. Isumatan ti panagkita mi, ma'am. Idi armat ko ma, tanagpintas. Linayatan nak iti danog. Kasta ka di. Idi ubing, di na ngamin kayat timunmunye ka nga ay ayam. Palpaltog, palsiit, kan daddo mapay nga ay ayam ti lalaki ti kayat na. Inlawlawag mo samot ti kondisyon ni kabagis mo kan ni Jenny. Why, yung sana matagtagaray. Diyak mo ano niya tisimkan iti panunot na. No tarigagayan na ti kinabaknang. Aramiden na ti kayat ni Antina. No apay mga dapay la kondisyon na may. Ay, no kaya nakumatimang tad itid na latan. No saan mo kumabi ng crap ti damo ngayon tad na. Ada ko mapanagtalag na kan ka. Jakmat nga ron ni namnama, aga po iti kanayon mi apanaginom kadag iti kakadwak. Kahit maguyod ti punan, aginggat na bangkrap. Imbagak ngamin kan ka, asaan mo nga ipainom, kan ipapulutan dagiti lakaw, ngamde ka matdimngag, anyangay, nabangkrap. Manipon si mangpet ka. Nakaululimag ka. Ada ka di parikot mo? Ada na pa kariribukak. Ada ka di maitulong ko? Tsaka mo, talaga ang mariribukan ako. Kasano ang matulungan ka, no di mo matibaga. Rumbang ka di nga ibagak daytoy, Alex. Weird nga min. Awan ti weird kanyak, no may papankan ka. Awatag amin, basta ibagam. Ikanak man pa'y iti sumagmamano agundaway nga agpanunot, no ibagak wano saan. Naunag sakit iti parikot mo ah. Talaga na unag, tadyak pulos matukod. No kayat mo nga agbaliw ti masakbayam. Tung palem dagiti kayat ko amapasama. Nga manti, awan ka diti sa bali a kondisyon mo. Dayjay laeng ti kondisyon ko. Kayat ka ngamin nga ilisi iti pagbasulan. Maibilang ka di abasol ti kinatawak. Saan abasol no anyaman ti nakaiparsuan? Apay nga rod nga ibagayo adiyo kayat ngagbasol ak anti. Ti basol kat no agaramid ka iti maikaniwas. Nang runan no ammom lang arudan adakas kat aramidem pailaan. Anti, naragsaka no babae ti kadit ko. Awan dakas na no agkukuyog kayo akas babae. Hangam, no ipasyar mo ida, alalaki ti pagarup mo di tabagim. Daytan ti madi. Mawatam mo't siguron ti kayat ko asawa. Alex, anya ka di ti ad-adda asurutam. Ikinabak nang wano pagragsakan. No siya kamay sa, jak tarigagayan ti agragsak, no pagbasulan met. Awan ka di ti karbungak nga agragsak. Apay na ibagam na ita. Amin na tao, at nakarbangan na agragsak. Ngam apay nga rod nga ibagada abasol tar aramidag. Agsipod ta babae ka, ngampada mo't a babae ti pagisman. Awan nga rod ti sunggar adutdot ko iti lalaki. Agsipod, taday ta ti adday ti panunot mo. Ngam di mo mo't pinadas. Pakpakawan ti mangpadas. Ti makirelasyon iti lalaki? Ha? No way! Ay, awanin ti maaramidak.
No dayta ti kapanunutan. Ngem sapay la ko ma, tadumteng to ti panawen, makaamiris ka. Nakapanunot ka din iti umnaw nga aramidam. Napanunot ko nga aramatan ni Alex, tatang. Tapno matawid ko ti kinabak nang. Ura niya dita napamuspusan. Basta maipatawid kan kadayjay. Kasano nga ta nga ibagak daytoy kini Alex? Kaya't ko amaamuan. Noon niya ti ibagam iti dayta nga Alex. Daytay ta ti pagtinulungan tayo apanunutan, tatang. Saan nga ta may mayat, no? Agtulag kayo nga dan tubingay na, no agbaligi kayaw. Agkalay sa kami kini Alex, tapno maitad kanyak ti pasdak, kasta, tatang? Kinuday ta ti pamuspuson, di kasaritam ni Alex. Ti parikot, kayat nga pa ni Alex. Umanugot nga tanto ni Alex, iti ibaga ni Jenny. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, nagnaed da Jenny ken Alex, iti balay ni Florentina. Nasao ni Alex ken ni Simon, nga ikagumaan na pagbaliwan, ti kinatumboy ni Jenny. Kinidaw mat ni Florentina ken ni Alex, at tulungan na daytoy, tapno mapagbaliw da ni Jenny. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Makikalay sa akaditin ni Alex, tapno maitad kanyak ti pasdak, tatang? No day ta ti pamuspusan, kaya pa'y kidinasaan. Ngam ti parikot, kayat nga ta ni Alex. Kakasaritam at no maamuan ta, no kayat nawano saan. Ano? Kasaritak to ni Alex. Inton makasubliak iti restaurant, may papan iti dayto abanag. Panya nga iti ibagam. Alo kuya, nga oray agkalay sa kami. Ngam agsina kaming tumulang, inton na ipatawid ang kanyak tidakkel apasdak. Ay, sigurado adi na kayat. Tasan ton ang makaasawa no si aasawa keng ka. No irabak nan tumanan anapintasak, agpamarangak akayat ko. Tapno iyawis na ti panagkalay sa amin. May mayat pay. Saan pay nga ita? Tapno saan ang makadlaw? Kunwaray, agpakipot ka base. Sige nga rin tatang. Aramidak daytay bagayo. Nagpintas kamot itan, Jenny? Rugyam manin timang surdo kanyak si ka Alex. No awan lati kayat kukan ka, gisnugan ka manan. Ha? Adda pa nagayat mo kanya? Saan asta ti kayat ko asawan? Loko. Anya nga rin ti kayat mo asawan? Saan ka di nga imbagam, nga adda kayat mo kanya? Pudno nga imbaga, nga adda kayat ko. Ngam saan ka ngay ayatan? Ngam masursuro ti panagayat, saan ka di? Agtal na ka man. Pulos asa anak nga agayat iti lalaki akaskan ka. Sino nga rin ti ay ayatan? Siyempre, may sa chicks. Saan kat akaskan ka lalaki? Ay, ngam saan kayo ang makapagkalaysa? Gan makapagpamilya no babae ti ayatan? Anya ka di tinagsaritaan nyo ka ni Jenny. Barang no kayat ti katrabahuan na ti plano may. Anya ti plano yo ako nam. Barang kayat ni Alex na makikarlaysa ka ni Ginay. Anya?
makikalay sa iti lalaki at di naayayatan. Plano ni Gine nga isina na kalpasan ama itad kan kuha na tidakil apas dek. Ay ngampan ang loko day takan ni Alex. To kasta ti aramiden ni Gine. Kaibingayan ng tumit tapno di na makongkuna. Ay, gapo iti tawid. Makapanunot kayo pa'y kiden iti saan arumbang. Pagbiyagan nga ron amin akinasirib. Ano di ka gunay? Awa na, di ka biyak. Ngam no mga ramat ka iti tao, tapno laeng magunod mo ti tarigagayam. Ay, sabalin asaritaan day ta. Sa nabalay, ikantaw iti tangdan na, tapno di na magkongkuna. Kumusta nga itay balang asabsabungan pare? Unay katabalangan. No sisiitan ko maabalang. Adamat siit anaikat kon, bro. Ay, mangrugi ka ro din Itapay lang. Kalika gumakaw, ti panagbaligay. Sapay ko bro. Idi kinidayak idi malam. Di na kon linayatan iti danog. Nagdilat met. Isumil lagay makunam nga dasiit na anaikat. Uray kaskasano, naikanak iti sangkabasit anam nama. Ang madupay asit ikatay, sakbay ama puros mo ti sabaw. Ikagumak nga ikatan amin dahi taasiit. Ay wana, tapno awan tong ti makasiit no purusaw. Madlaw ko kat mariribukan ka, friend. Adda ka di parikot? Adda ngamin masapul dagiti ubing ijay bahay ampunan. Awan pa'y pundo. O sige, mangtedak iti donasyon, friend. Ha? Agpaiso ka di, friend. Ay, sika kanayon ti mang sulsulbar iti parikot ti bahay ampunan. Adon ti naitulong mo. Amumbeten, awan anak ko. Dagiti ubing iti bahay ampunan ti imbilang kon nga anak. Iso akanayon anaduras ti negosyom. Taamo ti apo ti pangipanam kadagiti sapul mo. Pakaragsakak ti tumulong. Ngem no maaramat iti awan kaus-uskan na abanag. Jak pulos ipalubos. Nalpasan ti oras ti trabaho ta. Mabalinta ka din ti mapanagpasyar? Sa dino kumangay ti pagpasyaran ta. Uray sa dino di ta nakayat mo. Sika ita ti boss. Sige, mayatak iti damo apan nagpasyar ta. Sino ngay nga ti kadwa ta? Masapol ka di pa'y nga kadwata. Amuta man ti papananta? Sa bagay, nagmayat kuman no babae ka akadig ko. Babae ka nga rod. Tigtignay mo laang ti lalaki? Tal na ka. No di mo kayat ni babawik ti panagpasyar ta. Anya? Ti kano tao amang ibabawi itinalpasan nga inkarina, napaglan nga ulbot. Oy. Awan pa'y inkarik asaan ko at inumpal. Di mo ibaga, ada ito'y tidamo, adi mo tong palen. Ha? Ulbod ka no kasta. Ha? Oh, itaman pa'y anala daw kayo anagkuyog asim mangpet. Kuante, napan kami nagpasyar kin ni Alex. Agpaiso ka di, Alex? Well, ma'am, agpaiso timbaga ni Jenny. Kasta ka di. Kinitayan nak ni Alex. At kayat na asawa. Sige, ante. Ina ko ni gisilid ko. Kastak mo't, ma'am. Mapanak matan iti silid ko. O sige, oray siya kat mapanak matan iti silid ko. Nay, si kamot ti masabat ko, Jenny. Nagawit kamot gayam dito'y lugar tayaw. Uy, tata, napanak mo't nagpasyar ay balay mi. Adda na saya at apagtungpalam no kaskasana, basang. Ha? Anya ti kayat yung asawin, tata? Amok ti amin, basang. No adala ko maputot. Kau alalaki. Isan ti asawaan. Bastos kayo alakay. Apay kumamaki asawa ngay. Katday talang mo ti pamuspusan. Napay kit dinasaan. Ay, diyak kaya ti maki asawa iti lalaki, tata.
Mabalin nga raw da mga asawa ka iti babae. Kasanungay. Basta. Sige. Panawan kayo manlangan. Ha? Makapasun. Tatang, anya ka ditim bagbagayo kini Tata Tomas. May papaan ite? Iti asawa, kantawin. Ay, pasensya amon ni tatang mau, anak. Idi ngamin na bartag, tila imbagbaga ken ni Tomas. Unay kayo matin tatang. Tala inlaw-lawat yun. Agwaras tay tadamag. Kababay. Mau anay baga kayam. Unay ka dito ang iwaten ay at nalawat launay. Makainom da tao. Tapno ngamin, saan ka nga aglawat alaklakayan? Saan ka nga agbartag? Daytan do matipaglaingam. Agsakitak nga raw nawan alkohol iti bagik. Sa pulen ti agas ti banaw ken dudukot. Nagko na nga agas ti ara? Ay, no alkohol ti pagbugo amin a tao, idi tsimpo ti kubed. Isu nga agas ti arak. Oh. Pagbugaw, saan kat nga inuman? Sa bali jay arak, tada sa bali araman na. Nalao kan laheng iti alkohol. Isardeng mo man pa'y dahi ta panagdaldalos mo. Takasarita ka pa'y, Alex. Ha? Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am? Barok. Adda ka di makita wenno mariknam a pagbaliwan ti amin. Umamamo mati ni Jenny, ma'am. Saan akas idi? Akas la naatap nga ayo. Kasta? Sige, ituloy mo latta a pagbaliwan. Syakto ti aggasto iti kalay sayo no agbaligi ka. Araramidak ti amin. Saan aga po iti tulagan ta, ma'am? Ngimkit di, ay ayatek ni Jenny. Isungay kagkaguma ka pagbaliwan. Sapay ko mga rod, tagbaligi ka, Barok. Kadkas nakon, siyak ti aggasto para iti kalay sayon to. Agyaman ako ni kada kayo, ma'am. Siyak ti rumbang nga agyaman, no mapagbaliw mo ti kaanakak, Alex. Paripirit mo ka di ka ni Alex ti planaw? Nagpamarangak nga imamukan ko na, tatang. Nagpasya kami pa ya. Ituloy mo ti agartista. Ito ni baga nangakalay sa kayaw saan kan nga agkadkad. Wen ko na madagos. Ngam sunggar latamat ti dot-dot ko no kasjay akibinan na. No saan la aga po iti tawid. Talaga nga iwadag ko kumakal na kibinan na. Ay, maday. Imor aramidin ti kasta. Aganos ka, tapno matagi kwata ti baligi anak kao. Ay, sayang ti riniw-riw apira. Ngapay nga ino di kasta, tatang. Ngam no saan aga po iti pira. Ada yung agpamarangak akayat ko dahi a tao. Sana balay, tamabalin mo ba't nga ipaanal, wano ipaawan bisa ti kasaryon tao. Nabayagtan nga day-date. Awan ka diti maawatan. No apay akanayon ka nga i-date. Adda ka di kayat mo nga ibuksilan. Ibaga ma, tanakasagana ka dungog. Nabayagan nga da panagayat ko kan ka. Ngam no kayat ko nga ibaga. Layatan nakmat. Napudno ka kadimit laang itiday ta ibagbagam mga ayat. Napudno ka talaga. Napudno mo't lang dagita nga ibagbagam. Itkanak pa nga rod iti sumagmamano agundaway ngagpanunot, Alex. Itid ko amin kag kaagundaway. Kasta ti kinapudnukan ka. Pagserbiyan ka iti amin a puso. Nagsudin day ta ang puso? Wen, tati puso ket para ken kalaen. Adda ka din relasyon nyo kandi Alex? Awan anti, ay ko. Uwan anti. Anya ti kayat mo asawan iti wan?
Kuanti, sinong bata ko? Oh, Diyos, kilas mo. sinong bata mo kunam? Nga maapay nga rod, akas lasaan ka anaragsak. Mapilpilitan ka kadi. Ay, ko ha. Saan nga, tanti? Nasaya at nukasta. Kayat yu ka din, apagtulagan tayo ti kasaryo. Kasaradagos, anti? Anya pa'y laang ti urayan yu. Tapno maipaayan na kamin, iti apo ko. Apo ko adagos, anti? Nay, kapaya kasla mariribukan ti langam, Kasano mga mintatang? Kuna ni anti amagagaran kano amaadaan iti apo ko? Asino ka no, timangtad kan kwa na iti apo ko? Asino pa'y ngay, no di siya kano nanang? Saan nga imposible? No makiasawa ka? Makikalay saak, gapo iti tawidak. Ngam di na kayat asawan, agsikugak nanang. Adda lalaki ng agsikugin. Apay nga ipapilit mo aya, alalaki ka, anak ko. Naan-anay di kinababae. Nintun kun, imbabawit ti sinalbag akasar. Nay, dakasay no ibabawim ti kasar. Kasanungay mo ti tawid. Nakaumayak, tapagsaritaan tayo ti maipapan iti kalay sa manaan. Kasao tayo dagiti dua, no talaga nga umanugot dan nga agkalaysa. Kunaman ni Jenny nga umanugot ka no manang. Kaslag babawi samet. Saan nakasagana? Ay, anya, nay apay ka nung agbabawi nga ay. Narigat met apilitan tayo. Ta bukod na a desisyon dayta. Ay, naya, takasaritak man. Numan agbabawi, apayakas lang masurun ka. Iso timakidan na, saan kat asika, dalmasyo. Agbabawi nga ta ni Jenny, ang makikalaysa, papagayam, di uliwayan na denggen, di tuloy te serye tayo itaalawas ana paulwan. Tawid, dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagtulagan da Dalmasyo kan Jenny. Ngaramatan da ni Alex, babaan iti panag-asawa da, taknula ang maala dati tawid. Nagpatulong ni Florentina ken ni Alex, apagbalinan na anaan-anay a babae ni Jenny. Iti may sang aldaw, inawis ni Alex ni Jenny, ama panagpasyar. Kat dita, naibaga na tiriknana. Sinungbatan mo't ni Jenny, nga oray sumkad tiriknana, tapno maitad titartarigagayan na, atawid. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas ana paulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Narigat met apilitan tayo. Tabukod na a desisyon dayta. Ayan na ya, takasaritak man. Numan agbabawi. Adda karbengan na, ta isumet ti makidan na. Saan arumbeng amasuron ka, Dalmasyo? Nagmayak? Sa itag babaway. Napananaya ka ba, guys? Napandan iti restaurant ka ni Alex. Mapanak mo ijay. Ay saan kan ang mapanijay? Urayam ida nga agawid dito'y balay.
Naimbag ta si Bangpet kan. Kasarita ka man, itinalapa. Anda kayo matgayam tatang. Kasangsang putyo ka di. Itayak pa'y bigat. Saan kayo anadanon, tanapan kayo kanaw, iti restauran. Anda ka di napatag nga ibagayo. Tanagluwas kayo pa'y ngayon may titon. Napatag unay pagtutulagan tayo, ti kasaryaw. Tatang, saan ka di amabalin nga ibabawi? Ay no, ipapawim, awan matawid mo ko ni Anteng. Apay di ka masayangan, Sige man langan. Ipaanol kong tumat lang, Nay, pari dalmas. Naggapuam. Itakid di aginom. Ay kainta Anda may igatang ta, tayo ni kanak ni kabagis kaw. Anda man hindi igatang ta iti ara. Nagmayatan ti adda kamsat na abak nang. Kasta kumama iti. No isupay nga ron ti makaamaw iti panagkalay sa dajinay. Anya, imanugot ang makikalay sa ni Jenny. Kaya na, anya pa'y ngay. Pinilpilit ko, tapno sumayaat mo ti masakbayan na. San kahit ngagrig-rigat iti agnanayaw. Umadanimot lang ti kalaysata, Jenny. Nayapuran sa ti kalaysata. No agkalaysatan tumatlaan, apay pay lang ay baybayag ta. Imbag tapno maadaan ta adagos iti anak. Anya? Anak? Saan ka di nga anak, ti numero 1 amang kompleto iti pamilya? No mabalin, sa anak pa'y kumangaganak adagos. Sa anak pa'y anak kasagana. Sana bali ta di kan tumat baybayan. Ipay ko amin apamatagkukan ka. Sa anak nga irresponsable nga ama. Apay, adda ka din anak mo. Taibagam asaan ka nga irresponsable nga ama. Into nagdanton anak ta, ti kahit ko asawan. Itan sala ang anaginom dagiti nobyo ken nobya. Naibasan da mo ti minom iti imported nga ara. Sa dino ka di asil iti pangipanak kadakwada. Di tanalawlawa asiled kabagis. Kadwaan ni Jenny. Takadwaan met ni Simon ni Alex. Ay, Simon Baraw. Sige mga raw. Ipantay da iti silida ta napartekdan. Ay, pagdumdum sa adan. Sige tata, ipantangarot ida iti silida. Ida magaminan na kontrol ti minaw. Nagsasaruno magamin ti imported nga arak. Pagarup na siguro asa na makabartek, tata. Diyan muda ka ladies drink. Kasanaw, nagpinaado naman iti ininom. Inibusabot na iti agasawa ti arak iti lamisaan da. Nabartak da nga agpadpada. So anay dyan, impanda idan iti silenda. Aghani munda anabartak. Kaslakastad, friend. Malagip ko kat narod dahil di asawa. Tijay burakay tinangipanan na kanya. Kalpasan ti kalay sabi. Uray da kami mo ti asawa, friend. Burakay mo tinapanan ni. Mayat alagipan tinapalabas. Naikupinan akas pakalaglagipan. Pengay! Awan matang tibado. Hoy! Anya tinaramit mo? Apay asya ara ko kanya. Apayan. Saludsudam ka di pay lang. Apay mas daw ka. Awan mat tinagtulagan ta nga agkaidata kalpasan ti kasar. Rumbang ka di pay lang nga pagtulagan ta na ita. Saan ko nga rumbang nga inaramit ta dayto ay Alex? Apayan Jenny. Pagbabawyam ka di tinapasama. Tagasawa tanatan. Saan ka di ngayon bagak? Sa anak pa anak kasagana nga ganak. Biya't imbagakan ka saan ka baybayan. Di ta ka manlangan. Di nagsusurutan, no?
Oh, apay nga da ka dita sofa, balasang ko. Rombeng nga da ka iti seledyo nga agasawa. Ala, agsublikan ijay seledyo. Apay arin mo kayo, auntie. Iminumaklaang balasang ko. Ang mas daawak, tapay nga da ka iti salas. Kuha nga minanti. Salimuutan ako. Sorry, Marak. Iyon mula ang teerkon. Ala, ingkakit din iti seledyo nga agasawa. Sige, Andy. Saan arumbang nga panawam ti asawam iti seledyo? Saan ang anak man ti kasta babae? Apay akas la nagsangit ka? Kuha. Saan matanti? Saan ka nagsangit? Sige nga rin, Andy. Agsubli akong iti silid mi. Oh, sige, balasang ko. Maturog ako maitiso pa. Nung pinagsublinak mo't ni Auntie dito silid. Apay, kaguram ka diti napasamak. Agpadata itay anabartak. Apay nga rin ginundawayan na. Saan ka ginundawayan? Asawa kan? Salbag kit diti kastoy eh. Maturog takit din. Saan ka kumangad puyat? Yak makaturog, kapoy tinaramid mo. Sorry. Ay-ayatan ka namin. Ngam saan ko mat siguro apakabasulan ti naramid ko. Kung ano kayat mo mat, tay marakop ka mat kanyak. Ha? Nabarta ka. Diyak ka mo tinapasama. Inarakop ka kitin. Sonot. Nairupto pa iti arakop mo kanyak. Gusto? Diyak kaya't amang ganti ba kami? Awan ba't siguro ti panggapwan ni kabagay sa dimangtad iti ipatawid na ken ni Ginay. Naragsak nga ta ni Ginay. Napilitan laang anak ikalaysa, gapo laang iti tawid. Bay, abday ta ragsak-ragsak dita. Tinaskan kat bumaknang, dalpas. Ay, umay da kumamot po masyad dito ibalay, Ay, agawid da gijay no tapaos. Ay, daki asawa adi na oras ti anak ta. Imbaglakit day ta nasingpo ti asawa na. Nakunan tupay ni Ginay nga mangan no saan da nga agbayag. Ay, nagar-aramid kayo kat ngarot iti saan nga umnaw. Apay kumasaan nga umnumay. Madanon to ti panawan nga itid ni kabagay ti pasdag ti ni Ginay. Madayo ka man. Hindi nakaskasid nga. Ne, apay nga inapot mo ti agong mo. Kanaapay ka di akanayon ang nakaungungot ka. Tsaka mo. Naangot ti panagangot ko kun ka. Ne, apay nga eh. Agbakwar ka matan. Kunak ngamin asaan kang umasidag. Agbakwarak na maangot ka. O sige. Agaplagak nga rin di tadatar. Sigan ti maturog dito'y kama. May mayapay. Makadulukak na maangot ka. Umayak man. At napagsasaritaan tayo. Mabit lang, ante. Darasang na ikatindi ta aplag mo dita baba. O may kadito ka ma. Darasang makita ni ante asabali ti dam. Baya mamakita na. Isumat tipod no. Darasang ko nanay. Di nakapagpungtutan. Sana tumot la pagsublin into nawan ni ante. Saan ka kadi asumra kita? Aldawan. Nakadigosak pa yan. Nasakit yung ulo. Makabakbak ko anak. Sakit. Maulaw ko pa rin. Nan, dapadapan ka man. Ang mga nuwad na gurigor mo. Saan ka mata nabara? Awan tinasakit. Basta naglaladutak. Ha? Ipan ka iti doktor. Tapno masigod. Ha? Doktor atagos? May kato siguro dito. Ano? Umuna ka lang ni Geris na ron. Awagan ka ito madamdama ah. Tamuak ti kasasad mo. Unan. Inkan. Tamangan numaladaw ka. Sige nga rod.
Iturog mo pa'y, tamaululaw ka ako nang. Di kagdanag, masapak nga gawid inton malan. Apay akasta ta itsorab, di kakadisumrak, iha. Diyak maawatan ti bagik anti. Makabakbakwarak. Maglaladotak. Kan nasakit tulog. Maulawak pa eh. Oh, amangad no aginaw kan. Kasta ka no kat ti aginaw. Saan amaw awatan tirik na. Anya? Aginaw saan na mabalin? Anya ti ko nam, iha. Jack na awatan. Ay, konti. Sige, mapanak pa iji silid mi. Kayat ko ti agina na. Sige laeng, iha. Nalabit nga aginaw kan. Saan pa mabalin da ito eh? Aginaw ka din ang paiso. Ay, salbag tigas to eh. Kagurak da iti, Alex. Hello? Opengin mo ka. Kumustahin ka, Maululaw ka kadipay? Basol mo da ito eh. Kuna ni auntie nga mga naginaw. Anya? Aginaw ka? At danto na nagta? Saan ka maragsakan tita? Tamasurunan ka. Di mo ko na asyak ti pag-ininawam. Ay na, di pa ikat kaing ingas ko apirmiti anak ta. Isit ka! Kagurgura ka! Dapat manlangan ti cellphone. Saan na mo palinda ito'y? Asla naragsak ka, Mike. Anong ibabay ti cellphone mo? Apay, asinot nakasarita. Aginaw san ti asawak. Ha? Isumat lagayam akanayon nga agunget. Taginaw gayaman. Sapay kagurgura na. Unada, Mike. Ano asino ti kagurgura ti aginaw? Isukano ti karoprupa ti ubeng. Isakto nga rin ti karoprupa ti putot ko. Ay, kawan siguro paray. Kaduan na kasta kahit. Noan niya, tinaginawan da, isaw ti kay ingas ti ubeng. Agpaiso nga tadeta. Mangipakita anaan-anay ababae ti asawa. Sana mabalin nga ipapilit na nga isukit lalaki, paray. Uwen paray. At dayamot lalaki nga agsikog. Iso ama ko na, apudpud no ababae ti asawa. Hello, nakaawag ka ma, Ginay, anak ko. Yak kayak ti kastoy ang mapaspasamak na nang. Apay ka day, anak ko. Anya ti saan mo akayat? Aginaw ka no. Ay, di ka nasaya at anak ko. Ay, adanton anak mo. Yak kayak na itinanang. Tangakatagkikiat ditan. Ay, pakpakawan. Nagalasakit na hindi masigog. Ay, yak kayak ti rumar. Yak kayak na makita na kadakkel ti tiyan ko. Gapo ka di, taipateng mo alalaki ka. Day tanti ebidensya ti kinababaem, anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan edenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, imanugot matlaangan ni Jenny, ang makikalaysakan ni Alex. Iti aldaw ti kasarda, nabartakda, kat dita, insarak da ida iti kwartuda. Kasta unay asuron ni Jenny, idi nakapuot da itoy. Asi aarakop kenkwana, ti asawa na. Uray kasano ti surun na, di na impadlaw ken ni Antina. Iti panaglabas dagiti aldaw,
Aginaw ni Jenny. Masuron mananda ito'y. Tapampanunutan na. No kasanulangan ti itsura na. No dumakkelan ti tiyan na. Papagayam. Denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Tawid. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anak! Nanang, pulos ajak kayat na ito eh. Day tagat ang kikiyad ditan. Pakawan, nagalas ang kitangan di masikog. Diyak kayat ti rumor. Diyak kayat amang kita na kadakal ti tiyan ko. Gapo ka de ta ipeteng mo alalaki ka. Day ta itan ti ebidensya ti kinababaem anak ko. Diyak kayat nanang. Ngam, anak mo day ta. Di ka kadimasi iti sikugmaw. Di pala na ipasgay kat kastanti ibagbagam. Sige nga rin nanang, bye. Bye, anak ko. Daytoy kat ginaganganag ko nakikalaysa. Nga uray saan ko humamat ang kayat. Kanya nga'y tima ko na dagiti babae nga inaram ko. No makita dak ang masikog. Impuisit kidi. Dayjay tumag namin nga alit. Kagurgura. No katamad diri daw, iha. Di ka pa'y rimwar, anangan. Madi ka dilat na tirik na. O, nanti. Diyak pa'y kayat tirmor. Anya ka di ti kayat mo akanen. Tapayog ko, iti katulong. Sana ka mabisi nanti. Diyak kayat timangan. Rumbeng, amang ipaunag ka. Uray basit. Inton kuan, agol sir ka. Umayak tulatan ijay ko sina, numabisinak anti. Laglagi pam, Jenny. Saan anasalun at ti anak mo, no di mo aywanan tabaghin? Di ka kanumat mangmangan. Anya ti kahit mo akanan, taigatangan ka. Darangidangan amanggang, kun aramang abugong. Ha? Saan mat atsimpo ti mangga ita? Dinamag mo no, anya ti kayat ko akanan. Isungay baga. Sige. Mabit lang nga rin, Inakagbirok, barang adama sa pulak. Saan kaso ng sangpada? Nawan mangga! Itay pa nakita ka dito'y palengke Apay, nabirbiro ka paray? Makasarakak nga tanga itinaata amangga, bro. Ay, sos. Day takit tirigat na ita. Agbiro ka iti prutas. Asaan namit apanawin. Pangalaak na hingata. Apay, awan ka diti bunga ti mangga iti away? Ayaw na niya. Padasot man gayam ti agdamag. At awan ang nagbunga amang kaijay. Wala. No aman, mangkita ka iti sabali analsam a prutas. Ay, sukit ti awit mo. Ay, agyaman ak itinsingasing mo, bro. Tatang, saan ngamin anang nangan ni Jenny? Mangga ti kayat na akanain. Awan ka diti bunga ti mangga dita? Di mo lapari to, mas tiamo ka nagbunga ti mangga na. O sige. Mangarkilak iti pagluganak. Umayak dita, tainta gumatang. Ay, ipabigat mo barok, tarabiin. Itaan tatang. Imbaga ni Jenny, asa anak kanu asumangsangpet, no awan manggang yawid ko. Ha? Ay, unay ka, daitan. Ay, sige. Urayan ka, taintay di balay, da pari Tomas. O sige, umayak kon tatang. Asino tinakasaritam iti cellphone? Mangga, kunkunamot. Ni kanu nga Rodginay, saan anang nanganta mangga kanu ti kayat na? Ay, pangalaan na nga iti mangga ita. Ay, nairanamang nga dasagay sa abunga ti mangga ni pari Tomas. Umay kanu ni Alex ita, taingkam gumatang. Ita arabi eh? Wen Tako na kanu ni Ginay, asaan asumang sangpet ni Alex no awan ti mangga nga yawid na. Ay, sus. Ay, naging inawak. Ngam saan akasta?
Ay, no siyak ti baon mo iti rabi ama panagbirok iti prutas. Nga saan nabot at chimpaw? Aha, yuray awambay. Mangan kanto ano adda? Ha? Nay, apa yan pare? Rinabrabi iyo matimay dito'y balay. Ay, umay kami man gumatang iti bunga ti mangga, paray. Iti kastoy nga oras ti rabi paray. Pangasiw, tata. At the flashlight ko. Mabalin ka di ngayon tayo mangsukit iti mangga? Anam nga to tamangga barok. Masapul nga ulyem. Kabaalak ti umuli, tata. At dalakid di mayawid ko amangga. Malangarod Mapantayo iti poon ti mangga. At da ijay igid ti talon. Ay, agyaman ako na, tata. Kunak no awan masapulak amangga. Ay, nakasanon nga no saan nagbunga ti mangga ni pare Tomas. Ay, sigurado adakkel apari ko, tatang. Adda kadimot na alayo amangga. adda. Ay, ni Alex pa'y atin mulay. Ay, nakarumat ti kasta. Umulay ti rabrabe Ay, tinadumalaang ipabigat dan. Saan mat nga emergency? Ay, malagip ko man. Patuluyan nga ta ni Jean ay timbaga na nga ipaanal nanto ti kasarda. Nanya pa'y laang ti sapulan na ni Alex kung nakasingsingpot a tao. Huwag nga rab. Sa pa ipapilit na alalaki. Kanya nga itake nagsikugmay. Day tangarod ka. Ay, man-manuti kas ka di Alex nga inayat na ti maysa atong boy. Puno nga tanganda panagayat na ka ni Jean ay. Di naramiden day jay a sakripisyo no di na ay ayatan. Oh, kumain Jenny. At nanalak amangga. Tumbigatin ang mga anak. Rapi ipay. Anya? Nagarkilak iti lugan. Imulyak arabrabi Ita? Di mo matgayam kayat aganan ti insangpet ko amangga. Nagkunang amin nga inka mga arkilak. Kun umuli. Gimatang ka kumalatan ay ijay tsendan. Nagbiro kak ijay tsindaan. Hanggang saan ngamin apa nagmamangga ita. Naira na laeng ada nagbunga amangga ijay away. Sagsagay sapay nga raod. Anya kumaita. Di ka mo't pinilit amapan. Ay. O sige. Inak malamaturugan. Tane, napuyat ka nabanugak. Saan ka nga mas asidag kanya ka? Ang bakwarak tumanang. O di saan lang. Maturugak dito'y datar. Agaplaga ko. Masuron kan samad. Asino ti sana masuron? Nyamat ng tinastoy abyak. Saan ka nga daya mo duma? Diyak na awatan, tindaya mo dumo. Kukuang tinangig mo. Anya ti kunam? Diyak mangag ti bagbagam. Ti kunak, di ka tumanagari. Takayat kung ti maturog. Nabanugak ang nagbiyahe kan imuli iti mangga. Urno sumsamot ti papeles, ti panangipanagan mo iti pasdag ka ni Jenny, friend. Indrugik pa'y laeng, friend. Kita no maikarimot laeng, sakbay apermaak nga itadkan ko na. Naibagam nga amangan no masikog. Pudno ka di matlaeng amasikog. Wen, iso amaragsakan ak. Ang sana pulo sa rumrumwar iti seled na. Ne, apay na asaan arumrumwar, friend? Day tangarot ti saan ko ang maawatan. Manipod na ginaw, ijay nalatan seleda. Ay, amangan numarigatan mo't nga ginaw. Kasta ti atak ko. Agmay-may sa kamot ang nagawid. Apay adi mo kadwa ni Alex. Kapilitan nga iso ti agyan ijay kusina ti restaurant nanang. Awan nga min kadwa na ijay. Nagawid, tanda ka ng emergency. Ay, sumagmamano alawas. Madlawan ti tiyan mo. Sana na may lambang. Day tangarod ti pakabisita. Diyak kayat ang makita da ang masipubang. Anya ko matidagas na. Katadamot asawam. Amuyo man, napilitan akla ang anak ikanlaysa. Nga makita ka na singpot ti asawam. Di mo ka di pa'y nasursurong nga ayatan. Kasano ko mga agayatak ng itilalaki, nanang? Gapaw, ta ibagbagam alalaki ka. Adda ka di agsikog alalaki ay alaman.
Wisit kit diti kastoy. Masurunak at talaga. Kasuron mo ka di ti anak mo? Ay, napatag ti anak. Jenny, kumut-kutong kan. Mangan ka kuma. Anya ka diti kayat mo akanan. Ta iso ti iluto. Kasla kayat ko ti sinigang alamos. O sige. Agtugaw ka pailaan. Ta ilutuan ka. Barang kayat mo akanan. Nagrigat matgayam ti kastoy. Talaga kasta ka no ti agbalin nga ina. Nagsao ka manin itijak kayat amanggan. Apay kumaadi mo kayat amangag. Kat may sakanton nga ina. Ay, jakan mo kan ka. Inak manlaangan ijay silid. O sige, tayag kunto ijay ti kanam, inton makaluto ako. Oh, mangan kan Jenny. Madanagan itisan mo apan panangan. No saan agapukan ka? Awan ko maday to'y arigat ko. No makaanak ka, makaginawa kanton. Manupay abulan nga isakbay ang mapasamak dito. Adupay arigat ti mapasamak. Ha? Sige. Agan anos kalata. Talaga kasta. Nalaka lang ti mangibaga nga agan anos. Tasaan asika ti makariklik na iti mariklik na. No mabalin la kumasa kung ti mangrik na iti dayta mariklik nam. Aramidak. Saan ba't nga na mabalin? Nagsaya at kat kuman. No mabalin asublatang tinagmadi ang mariklik na. Sana bali? As-asikason kamit. Uray iti panangasikasulaan ti maitulong ko ken ka. Madlawan ti tiyan mo, balasang ko. Sumagmamanulang na bulan, may sakan nga ina. Ha? Ina, kunayo, anti. Wala. Anya kumangay no di ina. Alangan mo't nga ama. Nagasat ka ni Alex, tanaanos kan ka. Awan matkit diti maibagakin ni Alex, anti. Ang agab-abuso kan sa iha. Awan tikas ka ni Alex kasingpat nga asawa. Anya ka diti madlaw yung ako nam, anti. Kunam ka di ajak makitkita ti aramidam kan kuana. Madlaw ko nga awan ti panagayat mo kan kuana. Pagpunaan nyo mat ngayon, anti. Oray saan mo nga ibaga. Tamain imatangak dagiti mapaspasama. Hello? Asino ka di dito eh? Ha? Ospital? Ni Alex? Adda dita? Na-aksidente? Ay, sige, umay kami dita. Asino ti imawag? Ospital, kunam samet. Ni Alex ka no, anti. At dito ospital, na-aksidente ka no. Sige, siya kun ti mapan. Tadi mo matkayat ti rumwar manipod dakkelan ti tiyan mo. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay itaalawas a napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Asino ti imawag?
Ospital, kunamsamat. Ni Alex ka no, auntie. At di hospital, na-aksidente ka no. Sige, siya kung timapan. Tadi mo mat kaya ti rumwar manipod dakkelan ti tiyan mo. Saan, auntie? Umayak mo't. Kayat mo itan ti rumwar? Ang mga noan yan tinapasamag kan ko ano. Adda ka no ti asawam iti ICU. Nakarungat at tinapasamag kan ko ano, auntie. Nalabit akasta. Taapay nga iti ICU ti ayan na. Mapantay yung harudan, auntie. Sige, agdiretsutan iti ICU. Taisumuti ko na dyan nurse ang nagdamagan ta. Unanti. Ate, tanti ICU. Siya pa'y ti umunang anti. Sige, balasan ko. Sumublatak inton madamdama. Awan pa'y puwot ni Alex. Ay niya ka di tinapasamag mo, Alex. Apay nagdardaras ka kanabing malasiw. Di mo kinita no at daw masidagalugan. Itabay tamariknak ti kinapatag mo. Sa kastay tinapasamag mo. Hello, anak. Nakaawag ka mo. Nanang, na-aksidente ni Alex. Ha? Kasanohon? Adda kami din ni auntie dito hospital. Adda ni Alex dito ICU. Awan pa'y puot na. Anya ka di tinadangran kan kuana. Ikanong ulo na tinaypakpak, nanang. Naka-helmet mo. Sige anak, taumay kami dita. Bye! Agrubot ka tamapantay di ospital. Apay ko mapantay di ospital. Apay, anda sakit mo. No nakakarkaranting ka ba? Imawag ni Jean, naaksidente ka no ti asawa na. Apay ka no anaksidente. No ada mapasamak iti asawa na. Saan apari ko ti mangipaanan iti kasarda. Nagdakis ka mo tan nagpampanunod. Umay ka kadiwan no saan? Umayak tap no mapaanak mo't iti balay ni Kabages. Dumawat iti kwarta. Kasta ka din ti kinadakis mo. Ada na aksidente. Ngam sabali mo ti adda dita panunot mo. Anya ka di tinapasamag. Apaman nga inyawag mo. Nga adda kayo diti ospital. Imay kami adagos ka ni tatang mo. Bimalasiw ka no adi na kinita. No adda sumungad alugan nanang. Naipuruwak ka no iti motor na. Day tamad timbaga ti gayim na ani Simon. Imbag no saan anapiktaran ti ulo na. Nasitis ka nanang. Barang awan nadangran iti ulo na. Imbag ang naka-helmet. Nya imbag ta imbay ka. Dasayahat mo, tanda ka. Madanagan ako ngamin, nanang. Itinadamag ko ang aksidente. Malagip ko, ti panangas asikaso na kanya. Uray ka na yun ko asupladaan. Hello, friend. Nakaawag ka mat? Diyak pa'y makaumay dita opisina. Adagamin iti ospital ni Alex. Anya ka dito sakit ti manugang mo? Na-aksidente iti motor. Kat adda iti ICU. Anya? Kat, kumusta itan? Adda pa'y iti ICU, friend. Grabe nga rod no kasta. Sapay ba sikog ti asawa na? Wen nga rod. Kat itala amakitak. Sangit-asangit ni Jenny. Kasta ka di, friend? O sige, taumayak tumot dita ospital. Sige, friend. Day talaan ti ibagak. Bye. Bye, friend. Mangan ka mat, anak ko. Rumor ka dito ay siyaw tayong ka mangan ejekanten. Diyak kaya't apanawan ni Alex, tatang. Kinudi ka pa'y nangnangan. Kaya't ko asyak ti umuna ang makita na. Intun makapuot. Bagman, kasta ti maritnam. Kano kagurguram sa ti asawa.
Maikawa ak tatang. Kanayon naknamin nga si Kaswan. Itataadan dito eh. Kailiw ko ti panangas-asikaso na kanya. Apay, tila panangas-asikaso na ti kailiw baw? Mariribo ka ng tatang. Diyak mo. Diyak mat kaya't amapukaw ko ni Alex itibiyag ko. Kumusta ti manugang mo, paray? Ay, at dapay lay jay ICU. Ha? Kaano lang di umay na matangan iti mangga? Ita, na-aksidentay? Ay, huwag nga ron paray. Ay na, kasla pagdarikma, ti pasamak. Kahit awan ka di ti anyaman na iti anak mo tinapasamak iti asawa na? Anya, kaya't mo asawain? Saan ka di napilitan lang ti anak mo anak ki asawa? Kasta ati pagarup ko ide, hanggang saan ita paray, ay nasangit-asangit ti anak kaw. Anya? Sangit-asangit? Why? Jak ninamnama akas jay ti agbalin a reaksyon na. Apay nga ron nagawid ka ngay paray. Adda ijay ni bakit? Nagawid na ka, tadagita ngay mo dingwon may, awan mang pakaan. Kumusta ti asawa? Anya ti kuna ti doktor? Diyak man mo. Kunamit ti doktor nga awan ka no ti damage ti ulo na. Manunal daw nga di pa'y nakapuot? Daita nga ron ti pakas daawak. Nagbayag. Idinto ta ko na ti doktor nga awan damage ti ulo na. Apay nga min, adi nakinita ti makannawan na, sakbay abim malasiw. Daita nga ron matikon ko na. Oray anya pa'y ti bagpagatay o. At dalitan, napasama ka rin. Amom, sakbay na pasamak ti aksidente. Adda na dilaw ko kunkwana. Nagliday. Dinamag ko, ibaga. Secret, kuna naman. Amok asyak ti parikot mo, Alex. Pakawalan na, Alex, asawa. Diyos ko, ispalam ko mati asawa. Ikari, saan ko nasupsok na daan? Alex, pangasim, lumaban ka. Numangmangag mo, tibagmagang. Oray ikotim lang, kumatiramay mo. Pangasim, Alex. Di nagkumapanawan. Ayatan ka, Alex. Di ka kumaunay sangit-asangit, Jenny. Amanghan niya ti mapasamak ka. Nangrunak at masikog ka. Ang asiyon ti, tulungan dag nga kararag. Diyak kaya't amapukaw ko ti asawa. Well, uray saan mo nga iba ka? Talagang aramiden mi dayta. Agyaman ako na yan ti. Adain sampet ko amakan. Mangan ka kuma. Uray basit laeng. Tapno adda pamigsam nga agpuyat, nga agbantay. Di matla makaputan nanti. Kaya't po makita na kumakanayon amang bambantay kan ko na. Saan ka kumaunay nga agdandanag, kunakmanen? Kaasi ti sikog mo, no maapektaran. Papanam ka di manayin, paray. Iti ospital pare, tayo nakmasarungkaran ti manugang kaw. Masikog gayam di anak mo ani Jenny, paray. Wen. Saanin ang mailibak ti kinababae na. Una. No apay mo't nga dakasta niya paray. Anya akasta ti kayat mo asawan? Babae ti kinatao na, namtirik na naglalakay. Adda ka dakwada dayta. Sa bagay umana mo nga kitim pagama. Depende dayta iti tao. Kas ni Ginay, nabayagan nagtignay akas lalaki. Ngamita ka masikugan. Agsipaw ta babae ti nakaparswaan na.
nagtignay laeng alalaki. Addaw, iti mangganak. Ginatag ko ni Pare Tomas. Tinayon tinapan ginagara ni Alex. Ngoray rabrabi, napan. Maitid na lang, tikaligagong ko. Wine. Ay, oray rabi ko napan ija away. Ngam iti si Mangpot. Saan ko akin ng tinsangpot na? Anya, kasta tinaramid mau, ay pinarigat mo ati asawam. Diyak man ang mutatang. Naglablabusok iti asawa. Ingay takat dapay iti ay siyaw nga awan puot na. Puro sakit tinagam timpapay ko kankuan tatang. Na po makonsensya bait ka po iti plano ta anak kao. O nga doon tatang. Uray maditi plano na. Inaramid na lata ti pagrabangan na kanya. Tsika, inaramid mo ka di mo ti pagrabangan. Dahit na nga ron ti pagsakitan tinakam ko, tatang. Saan ko nga inaramid ti pagrabangan ko na kasasawag? Anya ka di ita ti planong, friend. Kasaukon ti abogadok, friend. Madlaw ko, kat naan-anayon ti kinababae ti kaanakak. Pagkunapot, friend. Idinagsikog kan idinaaksidente ti asawa na. May pakita arik na ti babae tirik na na. Saanan arumrumwar akadwa na dagiti rupat kwarta a babae. Kasta kadi. Huwan. Panawanan tapno itan ko ti dakkel apasdag. Adakan kaday ta, friend. No insar deng nalakit din ti bisyo na. Pinabantayak itinalimad, friend. Kat saan mo't nanap-napan kadagiti sigod nga ayuyang na. Nagnakam siguron. Taamo na adandanin agbalin amay sa nga ina. Di nakalipay mga Alex. Pangasim na di nakumpanawan. Ikutim kumamatan at tiramay mo numang mangagnak. Ay, ayatan ka unay, Alex, asawa. Nagkutin tiramay ni Alex. Ay, mabit lang. Inakayaban ti doktor mo. Mabit lang, Alex, ha? Ay, suka di tinangay ko itay. Ulit naman, Jenny. Ha? Makasaukan, Alex. Agyaman na kiti Diyos. Nangag na ti kararag mi. Kaya't ko ang mga gantim bagam itay. Nangag ko. Ngam kasla nakaturog hak. Ngam nangag ko. I love you, Alex. Agpaimbag ka. Tap na makawit na yun. At dadi tarwar na tatang kananang. Kan Auntie Florentina. I love you too, Jenny. Gapo itayat mo. Ikagumahak tiyag paimbag. Para kan ka. Kan itiyag balintong anak ta. Ikarikmat nga ayatan kan pagserbian ka. Aramidak ti pagrabangak kas asawa kan ina. Tiyag balin nga anak ta. Gapo tanapanek-nekakon anaan-anay ti kinababae. Napanek-nekakmet anagbaliwan ti kinatumboy mo. Itad kon ken ka ti dakkel apastag. Kat sapay lakuma tasalimot-matan yo. Agpaiso ka di, Auntie. Ikarit ngagbalinak a responsable nga ina. Kan asawa. Tapno na saya at imasakbayan ti pamilyak, Auntie. Wen, balasang ko. Kasta tinasayaat. Nasayaat ti masakbayan ti pamilya. No agdinanggay ti agasawa, amang isakan iti masakbayan ti pamilyana. Agyaman kami unay, Auntie. Kat ikalit.
Saan kayon to ang baybayan? Aging gaabumakad kayo. Agyaman akmet, balasang ko. Sa anak anag kambali, anang ipatawid ken ka, itidakkel apasda. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas, anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo,